يسوق الخير إلا الله. بسم الله ما شاء الله. لا يصرف السوء إلا الله. بسم الله ما شاء الله. ما كان من نعمة فمن الله. بسم الله ما شاء الله. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب يسر ولا تعسر، رب تمم بالخير، أما بعد. Hadratal mukarramin, para alim, para ulama, para ustad, para seppo, wabil khusus ajunan-èpon sè molja Ustad Eko Effendi sakeluarga selaku pengasuh dari Musala Darussalam. Ajunan-èpon sè molja Gus Ahmad Zawil Basoir, ajunan-èpon sè molja Gus Hafid, ajunan-èpon sè molja Ustad Salam, ajunan-èpon sè molja Lora Iwan, bân sadhâjâna para kèyaè, para ustad, para seppo sè abdhina ta' bisa nyebbhut sèttong per sèttong, namong ta' ngorangè rasa hormat dâ' ka ajunan sadhâjâ. Sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, Bapak Tèngghi Dhisa Papringan sareng Pak Carik beserta seluruh perangkatèpon. Sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, hadirin hadirat, bapak-bapak, ibu-ibu, wali santri Musala Darussalam. Sè bhâdhân kaulâ cintaè, santriwan santriwati Musala Darussalam sè samangkèn ngalaksana'aghi imtihan yang kelima. Langkong dhimèn ngèrèng mojhi sokkor dâ' ka junanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè ka'dimma kalabân nè'mat sempat bân sehat dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ bisa lèngghi neng tempat yang penuh barokah panèka dalam rangka pengajian umum sareng hadratul imtihan yang kelima Musala Darussalam. Karena, bapak-bapak, ibu-ibu, cuaca samangkèn ta' patè saè, ta' ènggi? Napa polè neng Probolinggo nèka cuacana bâk aneh. Anapa ma' aneh, non? Karena sè èjemmor kalambhina, sè kerrèng dompetta. Dâri kerrèngnga dompetta sampè' sèbuna kana sobung, para tarètan. Sampè' ghân osomma neng Probolinggo nèka mon ètanya'aghi bâk laènan samangkèn. Mon sabbhânna mon ètanya'aghi osom napa, jâwâbbhâ osom pao. Dhing samangkèn dhing ètanya'aghi osom napa samangkèn, Pak? Jâwâbbhâ osom laèn, non, nèko. Malar moghâ kalabân kompolla kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ neng ka'dinto pangghunân sè penuh barokah panèka, urusan-urusan kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ èpamarè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, ya Rabbal. Otang-otang dâri bhâdhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ èpamarè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, ya Rabbal. Salatullah ma salamihi ècaossaghi dâ' ka junjungan kita Nabi besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè ka'dimma, kalabân lantaran beliau, kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ bisa ngarassa'aghi nè'matta Islam, bisa ngarassa'aghi nè'matta iman, bisa ajhâlannaghi thariqah Ahlus Sunnah wal Jamaah Nahdiyah. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, Sakonè' bisaos dhâri bhâdhân kaulâ ta' bit-abit. Cuman sebelum kaulâ memulai pangajiân panèka, kaulâ atanya'a dhimèn. Saompamana pottra-pottrè kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ nèka bâkto ziarah ka Syekhona Kholil pas cècèr dhâri bis. Ngghi. Pas nan bâdâ orèng mabâli sampè' ngater ka adâ'ân labâng bungkona. Ra-kèra kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ mator kaso'on napa ta' mator kaso'on? Mator kaso'on napa ta' mator kaso'on? Mator kaso'on. Anapa ma' mator kaso'on? Ghâmpang jâwâbbhâ. Karna pottra-pottrè kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ ampon èslamettaghi sareng orèng sè nolong. Lha, mon mator kaso'on nèka para rabu para tarètan, jhâ' saompamana sè ngater dhâri Madhurâ nèka sampèyan merri' pèssè 1 juta, ghâmpang ta' ghâmpang? Pottrana tasèngsan, cècèr neng Syekhona Kholil, èaterraghi dâpa' paprèngan, sampèyan merri'in pèssè 1 juta, ghâmpang ta' ghâmpang? Ghâmpang. Alasna, polana, pottra-pottrè kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ ampon èslamettaghi, èaterraghi ghân bâng-labângnga bungko. Begitu pula akadhi para ghuru kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ para rabu. Kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ saèstona ta' patot saompamana tong-bitongan ka ghuru. Ta' patot saompamana kèn-karèkènan ka ghuru. Anapa polana para rabu? Karna para ghuru kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ, para ghuru pottra-pottrè kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ, bânnè ghun ngater pottra-pottrè kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ ka bâng-labâng bungko, tapè ngater pottra-pottrè kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ ka bâng-labângnga sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ma' onèng sampèyan, non, ngoca' jhâ' mon pottra-pottrè kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ èater ka bâng-labâng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èater ka bâng-labâng sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karna para rabu para tarètan, nèka èdhâbuwâghi è dhâlem Al-Qur'an, "Walladzina amanu wattaba'athum dzurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dzurriyyatahum." Dhâbuna Ghustè Allah, sapa-sapa orèng sè iman, pas nan dzurriyyana noro' bunte' iman kèya, maka lagghu' bhâkal èpatatemmowa sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala neng bâng-labângnga sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akadhiyâ samangkèn Ustad Eko nèka para rabu para tarètan mabâdâ pangajiân TPQ, mabâdâ pangajiân Al-Qur'an nèka karna sèttong tegghu'na. Menurut sejarah sè ècarèta'aghi Ustad Eko ka ghulâ sèttong, napa? Ngèstowaghi dhâbuna ghuru. Berarti Ustad Eko ampon iman ka ghuru. Begitu pula ghuru-ghuru sè bâdâ neng Sumber Moning. Nèka ta' mowang ghuru dhâlem bârâ' para rabu para tarètan. Ta' mowang. Pagghun iman bahkan sampè' samangkèn, manabi bâdâ hol, manabi bâdâ acara, pagghun sè èonjhâng nèka ghuru dhâlem bârâ'. Begitu pula ghuru dhâlem bârâ' nèka pagghun iman ka ghuru-ghuruna, terros ka ghuru-ghuruna, terros ka ghuru-ghuruna, sampè' ghân Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Lha, karna kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ nèka lagghu' ollè jaminan tatemmo sareng para ghuru neng bâng-labângnga sowarghâ. Maka dhâri nèka para rabu para tarètan, ta' patot saompamana morèd, ta' patot saompamana santrè nèka tong-bitongan ka ghuru. Nèpon bâdâ non buktèna bâdâ. Nèka kisah nyata para rabu para tarètan, ghi. Carètana sèra? Nèka carètana Kè Semanom Bersari. Sampèyan onèng Laharmania, onèng? Toman ngèdhing? Laharmania nèka èaso sareng Kè Mas Hasan. Lah, tas-attassa Kè Mas Hasan nèka bâdâ asmana Kè Semanom para rabu para tarètan. Kè Semanom nèka satarètanan sareng Kè Nawari. Kè Nawari nèka adhi'na Kè Semanom sè bhâkal noronnaghi kèyaè-kèyaè sè bâdâ neng Bârâmone. Dhâddhi, para rabu para tarètan, duwâ' tarètan nèka, Kè Semanom sareng Kè Nawari, èsto ongghu dâ' ka ghuruna èngghi ka'dinto Kè Sekar. Karna èsto para rabu para tarètan, bân arè lakon sapowan, enten ta' ngajhi. Bân arè lakonna ghun sapowan. Èsto ongghu pada suatu waktu, Kè Semanom nèka ngadâ'in ghuruna sobung omor. Dhing pon sobung omor, Kè Semanom nèka èpeppet, èkafanen para rabu para tarètan, ampon siap èsolatna, Kè Sekar rabu, ghuruna. Ketika rabu Kè Sekar, kadhi napa? Adhâbu ka mayyit, mayyit Kè Semanom, "Bâ'ân Semanom ngadâ'in engko', yâ? Bâ'ân cè' èstona ka engko', cè' norotta ka engko'. Dinala mon dâ' iyâ ta' arapa bâ'ân ngadâ'in engko', kèng ambâ' engko' neng bâng-labâng sowarghâ, yâ," dhâbuna Kè Sekar. Napa sè terjadi para rabu? Kè Semanom sè ghellâ' pon èbuntu' sareng labung, sè ampon siap ghâbây èbhâjângè, nèka jâgâ para rabu para tarètan. Jâgâ ghun ghâbây ngoca' napa? "Èngghi, Dhâlem." Ghi mon samangkèn, pas bâdâ sè jâgâ, ta' rèng buru kabbhi, ta' ghi? Nèka Kè Semanom ghun jâgâ napa? Nyaot parèntana ghuru, èpakon adhânte' neng bâng-labâng sowarghâ para rabu para tarètan. Dhâddhi marè nyaot, "Èngghi, Dhâlem," pas rabu polè, pas sobung polè, kan. Kè Semanom. Dhân nèka anandhâ'aghi napa? Jhâ' mon kapan morèd nèka èsto ongghu ka ghuruna, ridho ongghu ka ghuruna, maka bhâkal èangka' dârâjhâddhâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, bhâkal èpadhâddhiyâ bhândhina Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma shalli ala Muhammad. Nah, pertanyaanna samangkèn, saompamana ghuruna ghendheng, no? Saompamana ghuruna ta' patè pènter, non? Ta' patè bisa maca kètab, non? Ta' patè bisa maca Qur'an kalabân sè sowara-sowara sè saè, non? Kadhi napa, non? Salama morèd, salama santrè pagghun iman, paghendhengngè ghuruna, maka pagghun èangka' dârâjhâddhâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka carètana sèra? Carètana sala sèttong kèyaè lambâ' è bâkto nyarè èlmo. Neng kottha nèka para rabu para tarètan sè nyamana Abdullah nèka bâdâ duwâ' para rabu para tarètan. Angghepon, neng paprèngan sè nyamana Abdullah nèka bâdâ duwâ'. Sè sèttong Abdullah sè pancèn alèm, apal Qur'an, apal hadis. Nèka sè èkentarna sareng kèyaè nèka. Sè sèttongnga pon tokang bu'-abu'ân, tokang azina para rabu para tarètan. Nyamana padâ Abdullah, kennengnganna padâ, tapè sèfatta laèn. Akhèrra napa para rabu para tarètan? Kèyaè nèka sè aghuruwâ karna ta' onèng ka'emma dhâlemma. Abdullah sè kèyaè sè ka'emma, Abdullah sè bhâjingan sè ka'emma, nèka akhèrra atanya ka orèng, "Assalamualaikum, Pak. Kaulâ atanya'a, dhâlemma Kè Abdullah nèka sè alèm ka'emma, ghi?" Yâ, jhâ' mon sè ètanyaè nèka ta' ghenna para rabu para tarètan, ètoddhuwâghi ka Abdullah sè bhâjingan. Ètoddhuwâghi ka Abdullah sè bhâjingan. Kèng napa para rabu para tarètan? Kèyaè nèka sè nyantrèya ghellâ' pagghun entar ka bungkona Abdullah sè bhâjingan. Noktok labâng, "Assalamualaikum." Èjâwâb sareng Abdullah sè bhâjingan, "Waalaikumsalam. Maso', Cong." Dhing pon maso' para rabu para tarètan, santrè nèka nondhu' karna ngormat ka ghuruna. Padahal bâkto ka'dissa' sè Abdullah sè bhâjingan nèka teppa'na bengkang para rabu para tarètan. Teppa'na bhâreng orèng binè'. Napa sè terjadi? Pagghun mator. Kèyaè nèka pagghun mator, "Abdhina ka ka'dinto niyat aghuru ka panjhennengngan ma'lè bisa kennal ka Allah Subhanahu wa Ta'ala." Napa yang terjadi? Karna pon nèka pon bhâjingan ta' onèng ngajhi. Pas ngoca', Abdullah nèka ghi' sempet ngoca', "Oh iyâ, mon pancèn bâ'na terro aghuru ka sèngko', enjâ'. Tobuwi somor selama 40 arè. Ta' èsoro ngajhi, ta' èsoro bâca. Nobuwi somor selama 40 arè." Akhèrra napa para rabu? Santrè sè èdhâbuwi nèka nyorot tanpa ngabâs ka ghuruna, ngèstowaghi dhâbu para tarètan. Nobuwi somor 40 arè, la dhing pon ollè 40 arè, akhèrra èfoto sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, lantaran èstona morèd ka ghuruna èpadhâddhi bâllina Allah Subhanahu wa Ta'ala. La karna èpadhâddhi bâlli nèka, bu para tarètan, pas onèng jhâ' mon ghuruna sè noduwâghi bânnè Abdullah sè kèyaè, tapè Abdullah sè bhâjingan. Akhèrra morèd jhughân adu'aaghi ghuruna, "Ya Allah, abdhina ka'dinto dhâddhi bâllina ajunan, dhâddhi ulama'na ajunan, ollè èlmo ladunni dhâri ajunan, lantaran Abdullah sè bhâjingan ka'dinto, ya Allah. Maka kalabân rahmatta Panjhennengngan, angka'aghi ghuruna abdhina dhâddhi bâllina Panjhennengngan jhughân, ya Allah." Nèka du'ana morèd kaangghuy ghuru. Akhèrra napa sè terjadi, para rabu, para tarètan? Abdullah sè bhâjingan panèka jhughân èangka' dhâddhi bâllina Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saè ta' saè? Saè ta' saè? Mon pancèn saè, ngèrèng kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ, ngèrèng ngèstowaghi ka ghuruna pottra. Ngèrèng ngèstowaghi ka ghuruna ana', para rabu, para tarètan. Pessenna ghulâ kaangghuy Ustad Eko, karna nèka ghulâ pancèn rencana ta' bit-abit. Tekka'na pon santrèna sakonè' nèka jhâ' kènè' atè. Tekka'na pon santrèna ta' bânnya' jhâ' kènè' atè. Pagghun latènè, niyaddhâ napa? Niyaddhâ ngèrèng dhâbuna bân lampana para ghuru. Anapa polana? Amit. Neng Permoneng nèka Kè Kamal toman adhâbu para tarètan. Dhâbuna Kè Kamal nèka napa? Engko' ngèrèngnga sè seppo. Nga' apa jhâlân sè seppo? Yâ, mon bâdâ santrè tekkana sèttong bi' engko' ètalatèna. Nèka dhâbuna Kè Kamal. Kèng mon tadâ', yâ dinah engko' nyata'a neng sabâ. Dhâbuna. Anapa mangkana nèka Kè Kamal adhâbu? Karna para rabu para tarètan, Kè Sekar nèka santrèna salama alopolo taon ghun 33. Mon can rèng samangkènan, saompama pas bâdâ kèyaè rajâ, pas santrèna ghun alopolo taon nèka 33, kan nèka ca'èn ta' mandhi, ta' ngghi? Padahal mandhina pentengnga ghuru nèka para rabu para tarètan, ètengalè dhâri latèna para ghuru kaangghuy noddhuwâghi santrèna sopajâ kennal ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, sopajâ ngèrèng lampana Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan para rabu para tarètan, sampèyan onèng Syaikhona Kholil, ta' ngghi? Sampèyan onèng santrèna sanapa? Santrèna Kè Syaikhona Kholil salama alopolo taon dhâddhi kèyaè rajâ nèka sanapa? Santrèna Syaikhona Kholil salama alopolo taon dhâddhi kèyaè rajâ nèka ghun 100 para rabu para tarètan. Tapè tekka'na can ghellâ' santrèna Kè Sekar ghun 33, nèka kabbhina dhâddhi bellina Allah Subhanahu wa Ta'ala. Santrèna Kè Kholil tekkana pon 100, nèka sè ta' dhâddhi kèyaè ghun sèttong para rabu para tarètan. Sè ta' dhâddhi bellî ghun sèttong. Pasèra santrèna Syaikhona Kholil sè ta' dhâddhi bellî sè ghun sèttong nèka? Èngghi ka'dinto Presiden pertama Republik Indonesia, èngghi ka'dinto Insinyur Soekarno. Nèka sèttong-sèttongnga santrèna Syaikhona Kholil sè ta' dhâddhi kèyaè. Nèka pagghunèn palatènèn, pagghunèn opènèn para santrè, para rabu, para tarètan. Karna Nabi Sulaiman nèka santrèna bânnya', dhâri kalangan manossa bân jin, nèka sukses menaklukkan semuanya dalam jangka waktu 90 taon. Nèka sè ngèrèng bânnya'. Sedangkan Nabi Nuh nèka salama 900 taon, santrèna ghun sanga'an. Tapè para rabu, para tarètan, sè èkoca' ulul azmi è dhâlem Al-Qur'an, sè ollè dârâjhât sè tèngghi, ollè pangkat ulul azmi è dhâlem Al-Qur'an, nèka Nabi Nuh. Nèka noduwaghi napa, rabu para tarètan? Jhâ' mon suksessa ghuru, dârâjhâddhâ ghuru è sisina Allah Subhanahu wa Ta'ala, nèka ta' nèngalè dhâri jumlah santrè, tapè nèngalè dhâri parjuwangan è dhâlem ngormat santrè. Saka'dinto bâdâna dhâri bhâdhân kaulâ. Bhâdhân kaulâ ngarep malar moghâ pottra-pottrè kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ ollè hidayah dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èpaghâmpanga ollè èlmona Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga dhâddhi lantaran pottra-pottrè kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ salamet neng dhunnya, langkong lagghu' neng akhèrat. Amin ya rabbal alamin. Saka'dinto bâdâna dhâri bhâdhân kaulâ, kurang lebbina mohon maaf. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ij'alna wa auladana wa dzurriyyatina min ahlil ilmi wa ahlil khair, wa la taj'alna wa iyyahum min ahlid dhair. Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din, wa afiyatan fil jasad, wa ziyadatan fil ilmi, wa barakatan fil rizqi, wa taubatan qablal maut, wa rahmatan indal maut, wa maghfiratan ba'dal maut. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وآله وسلم. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.